האלט מיר די גמרא דף לט עמוד א', איתמר השוחט את הבהמה, פאר שורות פון אויבן, דריי שורות פון אויבן, איתמר השוחט את הבהמה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש שליחות sponsors רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, קלמן ענגלבערג לעילוי נשמת זיין טאטע רבי דניאל פנחס ברבי יעקב דוד עליו השלום. כ'גיי צוריק גיין רעדן אביסל וועגן שחיטה לשם עבודה זרה. איתמר האמיר געלערנט, השוחט את הבהמה, איינער שעכט א בהמה, מיטן מחשבה לזרוק דמה לעבודת כוכבים. דאס הייסט די שחיטה איז געווען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, נאר ער לייגט צו א עקסטרע מחשבה אז דאס די שפריצן זאל זיין לשם עבודה זרה, אדער להקטיר חלבה לעבודת כוכבים אז ער גייט מקטיר זיין די בלוט לשם עבודה זרה, איז רבי יוחנן אמר פסולה ס'איז אסור בהנאה, שמעון בן לקיש אמר מותרת אז ס'איז מותר בהנאה, און די גמרא איז מסביר די מחלוקת. רבי יוחנן אמר פסולה פארוואס מחשבין מעבודה לעבודה, מ'קען האבן א מחשבה בשעת איין עבודה אז די צווייטע עבודה זאל זיין לשם עבודה זרה, און די מחשבה האט די כח צו אסר'ן די נעקסטע עבודה אלס א תקרובת עבודה זרה. וילפינן, מ'לערנט ארויס די הלכות פון חוץ פון עבודה זרה וואס איז חולין וואס מ'טוט אינדרויסן פון די בית המקדש, מפנים פון די מחשבת פיגול וואס מ'טוט אין די עזרה. און אזוי ווי ביי פיגול איז מחשבה פון א איין עבודה בשעת'ן שעכטן פאר א צווייטע עבודה חוץ לזמנו גייט מפגל זיין די קרבן ווייל די עיקר דין פיגול איז ווען די כהן האט אינזין בשעת די שחיטה צו שפריצן די בלוט מארגן אדער מקטיר זיין די אימורים אויף די נעקסטן טאג, די זעלבע זאך ביי חולין די מחשבה פון די שוחט צו שפריצן די בלוט אדער מקטיר זיין די חלב פאר עבודה זרה גייט אסר'ן די בהמה. ריש לקיש אמר, מותרת איז מותר, פארוואס? ווייל אין מחשבין מעבודה לעבודה, מען קען נישט אינזין האבן פון איין מחשבה צום צווייטן, ס'גייט נישט אסר'ן די עבודה פון בשעת שעכטן, אינזין צו האבן פאר שפריצן איז נישט קיין פראבלעם, איי ביי קדשים, ולא גמרינן חוץ מפנים, און איך לערן נישט ארויס די איסור תקרובת עבודה זרה פון חולין וואס מען טוט אינדרויסן פון די בית המקדש, פון די דין פיגול פון א קרבן וואס מען טוט אין די עזרה. יעצט ואזדו לטעמייהו, רבי יוחנן און ריש לקיש גייען each according צו זייער שיטה, דאיתמר וואס אונז האבן געלערנט, שחטו לשמה, אז מ'האט געשחט'ן א קרבן חטאת לשם חטאת מיטן חשבון לזרוק דמה שלא לשמה, ער גייט שפריצן די בלוט שלא לשמה, so פאר מ'גייט ווייטער, ער כאפט אן א חטאת, ווייל א חטאת ווערט פסול טאמער ס'איז שלא לשמה. די נאך איין exception וואס איז אויך אזוי די הלכה, די קרבן פסח אויב מ'האט עס געשחט'ן שלא לשמה ווערט עס פסול, אבער די גמרא כאפט נישט אן פסח ווייל די לשון פון די גמרא איז א לשון נקבה, שחטו לשמה, א נקבה איז נאר שייך ביי א קרבן חטאת, ווייל די אלע אנדערע קרבנות וואס מ'האט געטון שלא לשם די ריכטיגע קרבן איז די בעל הבית טאקע נישט יוצא געווען, אבער די בהמה די קרבן וועט זיין א כשר'ע קרבן. על כל פנים, שחטו לשמה האט עס געשחט'ן מיט'ן שם חטאת. ולזרוק דמה שלא לשמה צו שפריצן די בלוט שלא לשם חטאת, רבי יוחנן אמר פסולה ס'פסול ווייל ס'איז א חטאת וואס איז געמאכט געווארן שלא לשם, שלא לשמה, רבי שמעון בן לקיש אמר כשרה ס'איז כשר, און די גמרא איז מסביר די מחלוקת. רבי יוחנן אמר פסולה ווייל ער האלט מחשבין מעבודה לעבודה, איך קען אינזין האבן בשעת איין עבודה צו טון די צווייטע עבודה שלא לשמה, און דאס איז גענוג א שטארקע שלעכטע מחשבה צו פסל'ן די קרבן, וגמרינן מחשבת ממחשבת פיגול מ'קען ארויסלערנען די דין פון שלא לשמה פון די מחשבה פון פיגול וואס די עיקר מחשבה איז בשעת איין עבודה צו שעכטן, צו שפריצן אדער מקטיר זיין די אימורים חוץ לזמנו. רבי שמעון בן לקיש אמר כשרה ס'איז כשר ווייל אין מחשבין מעבודה לעבודה, פון איין מחשבה פון איין עבודה קען מען נישט פסל'ן פאר א צווייטע עבודה צו פסל'ן די קרבן, ולא גמרינן ממחשבת פיגול מ'קען נישט ארויסלערנען פון די מחשבת פיגול. וצריכא מ'דארף האבן די מחלוקת סיי לגבי תקרובת עבודה זרה און סיי לגבי מחשבה שלא לשמה. דאי איתמר בהא טאמער ס'וואלט נאר געשטאנען ביי תקרובת עבודה זרה וואלט איך געזאגט בהא קאמר רבי שמעון בן לקיש אז מ'קען נישט טראכטן פון איין עבודה קאליע צו מאכן פאר די נעקסטע עבודה משום דחוץ מפנים לא ילפינן איך קען נישט ארויסלערנען די דין אז א מחשבה פסל'ט א בהמת חולין וואס איז געשאכטן געווארן אינדרויסן פון די עזרה פון א מחשבת פיגול וואס איז געשען אין די עזרה אינעווייניג. אבל פנים מפנים, אבער צו פסל'ן א פנים פון א מחשבה שלא לשמה ביי א חטאת, מפנים פון א מחשבה פון פיגול ביי any קרבן, אימא מודה ליה לרבי יוחנן, קען זיין ריש לקיש איז מודה צו רבי יוחנן מ'קען יא ארויסלערנען איינס פון צווייטן, און אויב האט מען גע'שחט'ן א חטאת מיט'ן חשבון צו שפריצן די בלוט שלא לשמה זאל עס זיין פסול. ואי איתמר בהך, טאמער ס'וואלט נאר געשטאנען די מחלוקת ביי מחשבה שלא לשמה וואלט איך געזאגט, בההיא קאמר רבי יוחנן, דווקא ביי די פאל האט רבי יוחנן געזאגט אה מ'קען אינזין האבן מעבודה לעבודה, ווייל איך לערן ארויס פנים מפנים שלא לשמה בחטאת פון א מחשבת פיגול ביי אנדערע קרבנות. אבל בהא ביי תקרובת עבודה זרה, אימא מודה ליה לרבי שמעון בן לקיש, קען זיין אז ער איז מודה צו רבי שמעון בן לקיש אז איך לערן נישט ארויס חוץ וואס הייסט א מחשבה פון עבודה זרה פון חולין מפנים פון א מחשבה פון פיגול ביי קרבנות, און א מחשבה פון עבודה זרה אינדרויסן עט נישט פסל'ן די בהמה, ממילא צריכא דאס האבן די מחלוקת צו זאגן יא מ'קריגט זיך ביי ביידע פעלער. קומט אויס איך לערן ארויס די מחלוקת, מען לערנט די מחלוקת ביי עבודה זרה צו ווייזן די כח פון רבי יוחנן אז אפילו ביי חוץ האלט אז מען האלט יא מחשב'ט מעבודה לעבודה. איך לערן ארויס די מחלוקת שלא לשמה צו ווייזן די כח פון ריש לקיש אז אפילו אין די בית המקדש די יוצא מן הכלל איז פיגול and exclusively פיגול, אבער חוץ פון דעם אפילו אין די בית המקדש גיי איך נישט קענען מחשב זיין פון איין עבודה צו די צווייטע. אין ספרי חסידות לערנט מען ארויס דא א יסוד של חיזוק, אז אפילו אויב איינער דאווענט און האט נישט אינזין אזוי ווי ס'דארף צו זיין, במשך הזמן, ס'גייט דורך א לאנגע צייט און finally finally איז דא איין געזונטע תפילה, איין געשמאקע תפילה, איז די געשמאקע תפילה העט מעלה זיין אלע תפילות וואס ער האט געטון ביז יעצט אפילו ס'איז נישט געווען מיט די ריכטיגע כוונות. די reason אויף דעם איז, ווייל מ'נעמט אן אז ביי קדשים מחשבין מעבודה לעבודה, פון איין תפילה צום צווייטן תפילה קען איינס מעלה זיין די צווייטע. און אזוי ווי מ'זעט ביי א train, ס'קען זיין יעדע cabin, יעדע caravan אליינס קען זיך נישט רוקן, ס'האט נישט קיין engine. אבער ווען מען connect עס צו די locomotive, די front caravan וואס האט יא א motor, די front one איינמאל ס'איז connected קען שלעפן אלע וועגענער. די זעלבע זאך א גוטע תפילה קען מעלה זיין אלע אנדערע תפילות וואס זענען נישט געווען אזוי ווי ס'דארף צו זיין. רבי סטעפאנסקי האט געזאגט אז איינער איז אנגעקומען צו א רב און ער זאגט אים, רבי איך דארף help, איך פיל נישט, איך לערן נישט, איך דאווען נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, איך דין נישט די אייבערשטער אזוי ווי ס'דארף צו זיין, איך בין busy א גאנצן טאג, דא לויף איך דאווענען, דא I have to do the דף, איך דארף לערנען, איך דארף טון מצוות און מעשים טובים, אבער איך דין נישט די אייבערשטער, איך טו עס נישט מיט די ריכטיגע כוונות. האט ער געזאגט אז רבי אביגדור מילער האט אמאל געזאגט אז אפילו בשעת שמונה עשרה מעג מען טראכטן פון די אייבערשטער. יא, כאפ אן א מינוט, כאפ אן עפעס וואס טוסט עס לשמה און מיט דעם וועסטו שוין מעלה זיין אלעס. און מען איז מתפלל מען זאל שוין זאל שוין זוכה זיין צו די ריכטיגע תפילה, מען זאל שוין מעלה זיין אלע אנדערע תפילות. מתיב רב ששת, רב ששת האט געפרעגט א קשיא פון אונזער משנה, אונז האבן געלערנט, אמר רבי יוסי, קל וחומר הדברים, ומה במקום שמחשבה פוסלת, מה דאך ביי א פלאץ ווי די מחשבה פסל'ט יא, which is, במקדשין אין די בית המקדש, איז די כלל אין הכל הולך אלא אחר העובד, מען קוקט נאר אויף וועמענס מחשבה, נאר דער כהן וואס טוט די עבודה, דער בעל הבית'ס מחשבה וואס שטייט אויף די זייט בשעת מעשה, we couldn't care less וואס ער טראכט, דאס האט נישט קיין השפעה אויף די קרבן. אויב אזוי, מקום שאין מחשבה פוסלת בו, א פלאץ ווי די מחשבה טוט נישט פסל'ן, דאס הייסט ביי חולין, אינו דין שלא יהא הכל הולך אלא אחר השוחט, איז זיכער אז ס'זאל נאר נאכגיין נאך די מחשבה פון די שוחט און נאר דעמאלס זאל עס פסל'ן. נאר מאי אין מחשבה פוסלת בחולין? אילימא וועסטו וועלן זאגן לא פסלה כלל, ס'פסל'ט בכלל נישט ביי חולין, ס'קען נישט זיין. אויב אזוי, אלא זביחה דעבודת כוכבים דמיתסרא, היכי משכחת לה, וויאזוי איז דא א פאל ווען מ'האט גע'שחט'ן א קרבן לשם עבודה זרה אז די בהמה ווערט אסור מן התורה אלס זבחי מתים? ס'דא א זייער הארבע unfamiliar דין לגבי זבחי מתים שעכטן פאר עבודה זרה, די גמרא דרש'נט אין מסכת עבודה זרה און לערנט ארויס פון א פסוק אז תקרובת עבודה זרה איז אסור בהנאה, plus ס'איז מטמא באוהל אזוי ווי א טויטע מענטש ווייל מ'לערנט עס ארויס ויצמדו לבעל פעור, זיי האבן זיך צוגעטשעפעט צו די עבודה זרה פון בעל פעור ויאכלו זבחי מתים, so מ'גלייכט צו די עבודה זרה צו טויטע, אויב אזוי וויאזוי קען זיין אז א מחשבה זאל נישט פאסן ביי חולין, it's not possible, אלא נאר וואס דען פשיטא מוז זיין די מחשבה מעבודה לעבודה פון איין עבודה צו די צווייטע פסל'ט נישט ביי חולין, ווייל ווען ער האט אינזין געהאט צו באשיטע צו שפריצן די בלוט פאר עבודה זרה עט עס עט עס עט עס עט עס נישט פסל'ן. והכי קאמר, אזוי זאגט רבי יוסי, מה במקום שמחשבה פוסלת במקדשין מעבודה לעבודה. ביי מחשבת פיגול, די עיקר דין איז ווען ער טראכט פון איין עבודה צו די צווייטע, למשל ער שעכט מיטן חשבון צו שפריצן די בלוט חוץ לזמנו, so ער שעכט יעצט מיט א גוטע כוונה, און האט אינזין בשעת מעשה ער גייט שעכט ער גייט שפריצן די בלוט חוץ לזמנו, איז אין הכל הולך אלא אחר העובד, וועמענס מחשבה טשעקט מען אויס? דער כהן וואס טוט די עבודה. אויב אזוי מקום שאין מחשבה פוסלת בחולין, ווען מען דינט עבודה זרה, מען שעכט פאר עבודה זרה, מעבודה לעבודה, פון איין עבודה צו די צווייטע עבודה, פון שעכטן אויף שפריצן, איז אלא בעושה עבודה, נאר דער וואס טוט עס לשם עבודת כוכבים איז אינו דין שלא יהא הכל הולך אלא אחר השוחט, איז זיכער אז ס'דארף גיין נאך די שוחט. און ביי קדשים ווייסט מען אז לגבי מחשבה האט מען געוויזן אז קדשים איז אלעמאל הארבער מער פון חולין, ווייל ביי קדשים זעהן מיר אז מ'איז מחשב פון איין עבודה צו די צווייטע עבודה. so זעהן מיר דא פון רבי יוסי'ס ווערטער אז די מחשבה מעבודה לעבודה פסל'ט ביי קדשים אבער נישט ביי חולין. now לכאורה איז שווער דא סיי אויף רבי יוחנן און סיי אויף ריש לקיש. זאגט די גמרא פנים, די דין פון קדשים וואס מ'האט געטון אינעווייניג פון די עזרה, רבי יוסי זאגט וואס רבי יוסי האט געזאגט איז קשיא לרבי שמעון בן לקיש, ווייל רבי יוסי האט געזאגט אז די מחשבה פסל'ט ביי קדשים מעבודה לעבודה איז משמע אז ער האט נישט אזוי געזאגט לגבי מחשבת פיגול אליינס, ווייל טאמער יא, טאמער ס'איז exclusive פאר פיגול וואלט ער געדארפט זאגן די לשון נישט פוסלת, נאר מפגלת, ס'מאכט עס פיגול. אוי, נאר וואס דען מוז זיין אז אפילו ביי אנדערע מחשבות פון. פסול'דיגע מחשבות, זאגט ער אויך אזוי, למשל א מחשבה שלא לשמה ביי קרבן חטאת, דארטן איז שייך די לשון פסול. יעצט רבי שמעון בן לקיש האט געזאגט אז מחשבה שלא לשמה פון איין עבודה צו די צווייטע פסל'ט נישט, אויב אזוי חוץ די דין פון עבודה זרה ביי חולין וואס מ'האט גע'שחט'ן אינדרויסן, קשיא לרבי יוחנן, ווייל רבי יוסי האט געזאגט בפירוש אז מחשבה עבודה זרה פון איין עבודה צו די צווייטע פסל'ט נישט, רבי יוחנן האט געזאגט אז ס'פסל'ט יא. זאגט די גמרא בשלמא פנים, ווען האט אינזין געהאט א מחשבה שלא לשמה ביי א חטאת וואס מ'האט געטון אינעווייניג, רבי יוסי זאגט ס'איז חל די מחשבה ווען ער האט אינזין פון איין עבודה אויף די צווייטע, לרבי שמעון בן לקיש לא קשיא, ווייל כ'וועל דיר זאגן הא, דאס וואס רבי שמעון בן לקיש זאגט אז א מחשבה שלא לשמה פון איין עבודה צו די צווייטע עבודה פסל'ט נישט, דאס איז מקמי דשמעיה מרבי יוחנן, פאר האט געהערט פון זיין רבי רבי יוחנן די הלכה, און ממילא פאר דעם האט ער געזאגט אז ס'פסל'ט נישט. אבער הא לבתר דשמעיה מרבי יוחנן, נאכדעם וואס ער געהערט פון רבי יוחנן אז ער דינגט זיך אויף דעם און האלט אז א מחשבה שלא לשמה פון איין עבודה צו די צווייטע עבודה פסל'ט יא, קען זיין ער האט חרטה געהאט און ער פסק'נט אזוי ווי זיין רבי. אלא חוץ קשיא לרבי יוחנן, אבער די דין פון מחשבת עבודת כוכבים ביי חולין וואס מ'שחט אינדרויסן וואס רבי יוסי זאגט ס'איז נישט חל ווען ער האט אינזין פון איין מחשבה אויף די צווייטע עבודה, אויב אזוי איז לכאורה שווער אויף רבי יוחנן. זאגט די גמרא הוא מותיב לה והוא מפרק לה, רב ששת האט געפרעגט די קשיא און ער אליינס האט פארענטפערט, ווען רבי יוסי זאגט אז א מחשבת ס'איז נישטא קיין מחשבת פסול ביי חולין, רעדט ער נישט פון א מחשבה פון איין עבודה צו די א צווייטע עבודה אזוי ווי מ'האט געוואלט ענטפערן, נאר ער וויל זאגן אז ווען ער זאגט אז ס'פסל'ט נישט רעדט מען ביי ארבע עבודות, די פיר עבודות פון א קרבן זענען, שחיטה, קבלת הדם, מקבל זיין די בלוט אין די כלי, איז פירן הולכה, פירן צו דעם מזבח, און זריקה, שפריצן אויף דעם מזבח, ביי א קרבן וואס מען טוט פארן אייבערשטן, אין א מחשבה פון עבודה זרה ביי חולין, איז נאר דא צוויי עבודות וואס איז applicable, וועלכע צוויי? די שחיטה און די זריקה, ס'נישטא קיין קבלת הדם, עס איז נישטא קיין הולכה פאר די מזבח. והכי קאמר, אזוי זאגט רבי יוסי, ומה במקום שמחשבה פוסלת במוקדשין בארבע עבודות, אזוי ווי מען זעט ביי קדשים, איז ווען קען מען פסל'ן מיט א שלעכטע מחשבה ביי each and every one פון די פיר עבודות, טאמער מען האט אינזין חוץ לזמנו גייט דער קרבן ווערן qualified פיגול, איז אין הכל הולך אלא אחר העובד, ווער קען עס קאליע מאכן נאר דער כהן וואס טוט די עבודה, דער בעל הבית'ס מחשבה doesn't do anything. אויב אזוי ל"ט עמוד ב', מקום שאין מחשבה פוסלת בחולין, אלא בשתי עבודות, א פלאץ ווי די מחשבה פסל'ט נישט ביי חולין, וואס איז נאר דא די צוויי עבודות די שחיטה און זריקת הדם, אינו דין שלא יהא הכל הולך אלא אחר השוחט, איז זיכער אז נאר די מחשבה פון די שוחט וואס טוט די עבודה, ער קען עס קאליע מאכן, די מחשבה פון דעם בעל הבית לשם עבודה זרה, זאל נישט קענען פסל'ן די בהמה ווען א צווייטער שעכט עס, ווייל מ'זעט ביי קדשים וואס איז הארבער לגבי מחשבה, ביי קדשים זעהן מיר מ'קען עס פסל'ן ביי each פון די ד' עבודות, און עם כל זאת זאגט מען נישט אז דער קען מחשב זיין אין בשעת דער כהן טוט די עבודה. איז זיכער ביי חולין וואס איז סאך לייכטער לגבי מחשבה, אז די מחשבה קען נישט פסל'ן נאר ביי די שחיטה און די זריקה איז זיכער אז ס'נישט שייך זה שוחט וזה עובד. זאגט די גמרא תניא כוותיה דרבי יוחנן האבן געלערנט אין א ברייתא אזוי ווי רבי יוחנן האבן געלערנט השוחט את הבהמה, איינער שעכט א בהמה מיטן מחשבה לזרוק דמה לעבודת כוכבים צו שפריצן די בלוט לשם עבודה זרה, ולהקטיר חלבה לעבודת כוכבים און מקטיר צו זיין די חלב דערפון פאר עבודה זרה, איז הרי אלו זבחי מתים ס'איז certified תקרובת עבודה זרה, ס'אסור בהנאה, מ'לערנט עס ארויס נאכאמאל פון די פסוק, ויצמדו לבעל פעור ויאכלו זבחי מתים, שטייט בפירוש אין די ברייתא, תקרובת עבודה זרה ווערט אסור דורך א מחשבה פון שחיטה, מיטן תנאי צו שפריצן די בלוט אדער מקטיר זיין די חלב פאר עבודה זרה, דאס איז חוץ מעבודה לעבודה אזוי ווי רבי יוחנן. זאגט די ברייתא ווייטער, שחטה, טאמער דער ישראל האט געשחט'ן סתם אזוי, מיט א default מחשבה, נישט אזוי און נישט אזוי, סתם blanket boring vanilla מחשבה, ואחר כך חישב עליה, און נאכדעם טראכט ער גייט שפריצן די בלוט אדער מקטיר זיין די פעטס פאר עבודה זרה, יעצט היות ס'איז קלאר געווארן שפעטער אז ער האט אינזין געהאט לשם עבודה זרה ביי די בהמה, גייט מען יעצט זאגן אז בשעת'ן שעכטן האט ער שוין אינזין געהאט לשם עבודה זרה, even though ער האט עס נישט ארויסגעזאגט בפה מלא? זאגט די גמרא זה היה מעשה בכוזרי, דאס איז געווען א מעשה אין די שטאט כוזרי, ולא אמרו בה, און די חכמים האבן נישט גע'פסק'נט לא לאיסור ולא להיתר, like status quo, יודעני זענען צוריקגעצויגן, זיי ווילן זיך נישט ווערן involved. פארוואס טאקע האבן זיי נישט געוואלט פסק'נען דא? אמר רב חסדא לא אמרו באיסור, פארוואס האבן זיי נישט געזאגט אז ס'איז אסור משום כבודן דרבנן, די תנא קמא פון די משנה וואס האלט אז סתם מחשבות פון עבודה זרה איז נישט לשם עבודה זרה און לשיטתו even though ער ווייסט אז דער שוחט ווייסט, מען ווייסט יעצט אז דער שוחט איז א מומר לשם עבודה זרה, ווייל נאך די שחיטה האט ער דאך געזאגט ער גייט שפריצן די בלוט פאר עבודה זרה, אבער היות ער האט נישט געזאגט בשעת'ן שעכטן אז ער שעכט עס לשם עבודה זרה, זאג איך נישט אז די שחיטה איז שוין געווען לשם עבודה זרה ממילא איז די פלייש כשר. ולא היתר, זיי האבן אויך נישט גע'פסק'נט אז ס'איז מותר, משום כבודו דרבי אליעזר וואס האלט אז סתם מחשבה פון עבודה זרה איז לעבודת כוכבים, און לשיטתו פון רבי אליעזר, איינמאל דו ווייסט אז שפעטער אז ער איז געווארן א מומר איז אויף לשם עבודה זרה, זאג איך אז ער האט שוין גע'שחט'ן פון אנהייב לשם עבודה זרה. זאגט די גמרא ממאי, וויאזוי ווייסטו אז די תנא קמא רבי אליעזר דינגען זיך אויף אזא פאל? דילמא קען זיין, עד כאן לא קאמרי רבנן התם, די חכמים האבן נישט געזאגט ביי א פאל ווען די בהמה איז מותר, אלא דלא שמענא דחשיב, מען האט קיינמאל נישט געהערט בפירוש אז ער זאגט ער גייט עס טון לשם עבודה זרה, נישט אנהייב, נישט צום סוף, נישט אינמיטן, מען האט קיינמאל נישט געזאגט אז ס'איז לשם עבודה זרה. אבל הכא דא ביי אונז דשמענא דחשיב, אונז האבן געהערט צום סוף אז ער האט עס אינזין צו שפריצן די בלוט לשם עבודה זרה איז מעגליך אז אפילו די חכמים גייען זאגן הוכיח סופו על תחילתו, די actions צום סוף זענען מגלה אז די שחיטה צום אנהייב איז אויך געווען לשם עבודה זרה, ממילא זאל עס זיין אסור בהנאה. אי נמי, אדער קען איך זאגן, עד כאן לא קאמר רבי אליעזר התם אז די בהמה איז אסור, אלא גבי עובד כוכבים נאר ביי א גוי וואס בשעת די שחיטה ווייסט מען שוין ער איז מוחזק ער דינט לשם עבודה זרה, און די סתם מחשבת אויף עובד כוכבים לעבודת כוכבים, סתם א גוי, די default מחשבה פון א גוי איז לשם עבודה זרה. אבל ישראל ווען מ'רעדט וועגן א איד וואס שעכט ער האט א חזקת כשרות ביז מ'ווייסט אז ער שעכט לשם עבודה זרה, קען זיין רבי אליעזר וועט אויך מודה זיין אז הוכיח סופו על תחילתו לא אמרינן, מ'זאגט נישט די כלל אז ווייל ער האט מגלה געווען צום סוף ער טוט עס לשם עבודה זרה אז די שחיטה איז שוין געווען לשם עבודה זרה, קען זיין ער האלט נישט אזוי. נאר וואס דען מ'וועט זאגן אז צום סוף איז מרן א מחשבת א משוגעת אז ער זאל אינזין האבן לשם עבודה זרה אבער די שחיטה איז געווען אזוי ווי ס'דארף צו זיין ממילא וועט עס זיין כשר. און היות מ'קען איינזעצן מיט א חזקת כשרות בשעת די שחיטה איז די פלייש מותר אפילו אויב נאכדעם האט ער אינזין געהאט לשם עבודה זרה. מ'זעט א ענליכע זאך די וואך אין די פרשה ביי די מרגלים. even though זיי האבן גערעדט הארבע הארבע לשון הרע אויף ארץ ישראל, אבער עם כל זאת שרייבט רשי אויפן פסוק כולם אנשים באותו שעה כשרים היו, בשעת מ'איז ארויסגעפארן ביי די departure זענען זיי געווען ערליכע אידן. רבי דוד שמואל האט נאכגעזאגט פון ספרים הקדושים אז די זאך אליינס איז געווען זייער שווער פאר כלל ישראל צו accept ן. מ'זעט דאך פון רשי אז די מרגלים at that point זענען געווען ערליכע אידן, אנשים חשובים, צדיקים, זענען צוריק געקומען פון ארץ ישראל, זענען זיי געווען בעלי עבירות, זענען אפגעפארן אויפן וועג. כלל ישראל האט געציטערט אז ארץ ישראל איז ארץ אוכלת יושביה היא, די יצר הרע איז אזוי שטארק אין ארץ ישראל, קוק אפילו אזעלכע אנשים גדולים וחשובים האבן זיי אראפגעפירט פון וועג, זענען דארט געווען דארטן אפאר טעג און זענען צוריק געקומען אינגאנצן אפגעפארן, אפשר נישט כדאי אריינצוגיין אין ארץ ישראל, דאס איז געווען זייער פחד אז קען זיין זיי גייען זיך נישט קענען מתגבר זיין אויפן יצר הרע. אויף דעם האבן יהושע און כלב געענטפערט טובה הארץ מאוד מאוד, יא, ארץ ישראל איז טאקע זייער אנדערש ווי חוץ לארץ, ארץ ישראל איז extreme ביידע וועגן, א מענטש וואס וויל גיין אין די דרך הישר, עט מסייעין אותו, מען עט אים צוהעלפן, ער וויל זיין גוט, ער וויל דאווענען, ער וויל לערנען, ער וויל דינען די אייבערשטער, איז דא א עקסטרע סייעתא דשמיא אין ארץ ישראל וואס פירט אים ארויף אויפן לייטער למעלה למעלה על הסולם העולה בית קל. אבער אויב מען גייט אריין מיט א מחשבת פסול אזוי ווי די מרגלים, דעמאלס איז די נסיון זייער שווער, ס'איז כמעט נישט מעגליך בייצושטיין. און actually עד היום הזה זעהן מיר די צוויי extremes אין ארץ ישראל. מען זעהט ערליכע אידן עבדות השם אין ארץ ישראל וואס מען זעהט נישט אין די גאנצע וועלט. און ליידער לעומת זה זעהן מיר די פארקערטע פון גוטס אויך דארטן שטארק אויף א אופן וואס מען זעהט נישט אין אנדערע פלעצער. so מען האט דוחה געווען די הסבר פון רב חסדא צוריקצוהאלטן די חכמים פון מכריע זיין ביי די פאל פון די ברייתא, זאגט די גמרא איך וועל דיך ווייזן א צווייטע סיבה פארוואס די חכמים האבן נישט געוואלט פסק'נען, אלא אמר רב שזבי לא אמרו בהיתר משום כבודו דרבי שמעון בן גמליאל, מען וועט באלד זען אז ער האלט אז סופו מוכיח על תחילתו ממילא האבן זיי נישט געוואלט זאגן אז ס'איז מותר. פרעגט די גמרא ווי האט מען געזען די רבי שמעון בן גמליאל, הי רבי שמעון בן גמליאל, ווי האט מען געזען די שיטה פון רבי שמעון בן גמליאל אז ער האלט אז סופו איז מוכיח על תחילתו? אילימא וועסטו וועלן זאגן רבי שמעון בן גמליאל דגיטין, אז מ'רעדט וועגן שמעון בן גמליאל אין מסכת גיטין, דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת גיטין דף ס"ו עמוד א', הבריא, א געזונטע מאן, שאמר וואס ער זאגט פאר עדים, כתבו גט לאשתי, ער האט געזאגט לאמיר מדייק זיין די לשון, כתבו, ער האט געזאגט שרייבטס, ער האט נישט געזאגט מ'זאל געבן. און ער איז געגאנגען, גיי איך זאגן רצה לשחק בה, ער האט זי געוואלט סתם אפשטופן, ער האט זיך געוואלט טשעפענען מיט איר, ער האט זי נישט געוואלט אמת'דיג געבן א גט. לאמיר זאגן ער וויל פארן קיין חוץ לארץ, און די פרוי ציטערט קען זיין ער גייט שטארבן, און היות זיי האבן נאכנישט קיין קינדער, גייט זי פאלן ליבום אדער חליצה צו זיינע ברידער, זאגט זי געב מיך א גט. now ער האלט זי נישט ביים גט'ן, so ממילא איר צו בארואיגן זאגט ער okay שרייבטס די גט, אבער ער האט קיינמאל נישט געזאגט מען זאל עס איר געבן, זי מיינט זי איז שוין מסודר, אבער ער לאכט א גאנצע וועג הע זי מיינט זי איז גע'גט דערווייל איז זי גארנישט גע'גט. similar צו ווען איינער צאלט צוריק א loan און ער געט א טשעק, דער מקבל דער מלווה טראכט ער האט באקומען זיין טשעק ער איז שוין מסודר, און ביזדערווייל דער לווה האט קיינמאל נישט געסיינט די טשעק, so who's laughing all the way to the bank, דער לווה רעדט דער מלווה רעדט זיך איין ער האט באקומען דער לווה האט גארנישט געגעבן, so זיי ווערן נאכנישט זיין שליח איר צו גט'ן, פארוואס ווייל ער האט נישט געזאגט גט'ס די גט פאר די פרוי. און מעשה בבריא איז געווען א מעשה ביי א געזונטע מענטש אמר כתבו גט לאשתי, ער האט געזאגט שרייבטס די גט צו מיין פרוי און זיי האבן עס געשריבן און געגעבן צו איר, ועלה לגג ונפל ומת, ער איז ארויפגעגאנגען אויפן דאך, ער איז אראפגעפאלן און ער איז געשטארבן. אמר רבי שמעון בן גמליאל ס'ווענדט זיך. פארוואס איז ער געפאלן? אם מעצמו נפל, אויב ער האט זיך אראפגעווארפן מיט א כוונה, דאמאלס הרי זה גט, ווייל עס איז זיכער אז מתחילה האט ער געוואלט זיך הרג'נען, ער געווען אבער נערוועז, און ממילא זאגט מען באמת האט ער זי געוואלט גט'ן, נאר ער האט נישט געקענט ארויסזאגן די ווערטער תני לה, ווייל ער געווען מורא'דיג צעווילדעוועט. כ'מיין בזמנינו היום זעט מען אויך וויאזוי מ'כאפט אסאך פון די טעראריסטן גלייך פאר רחמנא לצלן זיי בלאזן זיך אויף, זיי ציטערן, זיי זענען זייער נערוועז און זייער anxious, און ווען מ' train ט זיך דאס צו קענען אויפפיקן האט מען מיט דעם געראטעוועט זייער אסאך נפשות. זיי ווייסן אז נאך אביסל גייען זיי אוועק פארן אין גיהנום אריין, ציטערן זיי, זיי גייען יעצט געהארגעט ווערן. איז די זעלבע זאך דא דער מאן, ער פלאנט זיך צו הרג'נען, ער פלאנט אראפצושפרינגען פון די דאך, ער האט אבער נישט געזאגט תנו גט ווייל ער איז פשוט נערוועז. אבער ואם הרוח דחתו, אויב די ווינט האט אים אראפגעווארפן פון די דאך, אינו גט איז נישט קיין קיין גוטע גט ווייל עס איז נישט קלאר אז ער האט זיך געוואלט הרג'נען, אויב אזוי איז נישטא די סברה צו זאגן אז ער איז געווען בהול על מיתתו, איז אויב האט ער נישט געזאגט בפירוש גט'ס איר די גט, קען זיין האט איר נישט געוואלט גט'ן. והוינן בה האט מען אריינגעקלערט לכאורה מעשה לסתור, א מענטש ברענגט דא א מעשה וואס איז סותר זיין אייגענע ווערטער, געווענליך רעדט נישט אזוי א משנה, די רישא האט די משנה געזאגט אז אויב האט נישט געזאגט פאר עדים צו געבן צו די פרוי איז נישט קיין גוטע גט, און די משנה האט נישט געמאכט קיין חילוק אז ס'איז דא אמאל וואס די גט העט יא זיין כשר. יעצט ברענגט די גמרא א מעשה וואס איז מוכיח ס'ווענדט זיך, ס'ווענדט זיך וואס איז געווען די circumstances, און מ'האט פארענטפערט אז חסורי מחסרא והכי קתני, ס'פעלט דא אביסל די ווערטער מ'דארף אזוי זאגן, אם הוכיח סופו על תחילתו, אז מתחילה האט ער אמת'דיג געוואלט געבן די גט, ווייל ער האט זיך געוואלט הרג'נען, even though ער איז געזונט, דעמאלסט הרי זה גט. און אויף דעם ברענגט מען א מעשה, ומעשה נמי, בבריא שאמר כתבו גט לאשתי ועלה לגג איז ארויפגעגאנגען אויפן דאך ונפל ומת, אמר רבי שמעון גמליאל אז ס'ווענדט זיך אם מעצמו נפל הרי זה גט ווייל ס'האט מוכיח געווען סופו על תחילתו, ואם הרוח דחתו, אויב די ווינט האט אים אראפגעשטופט אינו גט. זעהן מיר אז רבי שמעון גמליאל האלט די סברה פון סופו מוכיח על תחילתו. אויב אזוי לענינינו, ביי די שוחט, און ער האט געטראכט מיט א blanket כוונה, נאכדעם האט ער אינזין געהאט לשם עבודה זרה, לויט ר' שמעון גמליאל גייט די בהמה זיין אסור, ווייל הוכיח סופו על תחילתו אז אפילו די שחיטה איז שוין געווען לשם עבודה זרה, און פארדעם האבן די חכמים נישט געוואלט פסק'נען להיתר, אלס די כבוד פון ר' גמליאל וואס ער האלט אז הוכיח סופו על תחילתו. זאגט די גמרא ניין, ווער זאגט, ודילמא שאני התם, קען זיין ביי די פאל פון די גט איז אביסל אנדערש, דקאמר כתבו, ער האט געזאגט כתבו גט לאשתי איז דא אביסל א קצת proof אז ער האט אמת'דיג געוואלט געבן די גט, און איך גיי זאגן אז די נפילה פון די גג איז צום סוף איז נאר מגלה אז ווען ער האט געזאגט כתבו גט לאשתי האט ער געמיינט מען זאל עס אמת'דיג געבן, אבער דא אונז האבן נישט געהאט קיין שום הוכחה בשעת די שעכטן אז ער האט שוין אינזין געהאט לשם עבודה זרה, קען זיין אפילו ר' שמעון גמליאל גייט דא נישט זאגן ביי די עבודה זרה אז הוכיח סופו על תחילתו. אלא אמר רב הונא. נאר זאגט רב הונא אז משום כבודו דרבי שמעון גמליאל דהכא, א אנדערע רבי שמעון גמליאל, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, הכותב נכסיו לאחרים, ער פארשרייבט זיינע נכסים א שטר מתנה, ער געבט עס אוועק פאר א צווייטן, והיו בהן עבדים, part פון די נכסים וואס ער געבט אוועק, איז געווען עבדים כנעניים, ואמר הלאה, זאגט דער מקבל, דער וואס באקומט די מתנות, אי אפשי בה איך וויל עס נישט האבן. דער רשב"ם אין בבא בתרא לערנט פשט פארוואס נישט, ווייל ער וויל נישט האבן די אחריות צו דארפן שפייזן די אלע עבדים, עבדים קענען האקן שטיקער, ממילא ער וויל נישט די mortgage צו דארפן שפייזן די עבדים. תוספות איז מעורר, even though מעיקר הדין איז א בעל הבית נישט מוכרח, ער איז נישט forced צו שפייזן זיין קנעכט, א בעל הבית קען זאגן צו זיין קנעכט, עשה עמי דו ארבעט ואיני זנך איך האלט דיך נישט ביים שפייזן, מיט דעם אלעם איז עס נישט קיין נארמאלע זאך צו טון, ס'פאסט נישט, ס'איז נישט ריכטיג, און ממילא נעמט מען נישט אן אז דאס האט ער געמיינט, אזוי ווי שטייט אין שולחן ערוך אז ער מוז עס נישט שפייזן. די זעלבע זאך, א similar זאך זעט מען, א בעל הבית מעג שלאגן זיין עבד, now ס'איז זיכער אז ס'איז נישט קיין איידעלע זאך, מ'דארף זיך אויפפירן מיט דרך כבוד, אבער ער מעג עס טון, אבער מ'טוט נישט אזוי, ס'פאסט נישט, ס'איז נישט אנגענומען אזוי צו טון. אינטערסאנט, די סטייפלער, נאכדעם וואס זיין רעבעצן איז נפטר געווארן, האט איינע פון זיינע טעכטער אריינגעמופט צו אים אין שטוב און צוצוהעלפן מיט קאכן, מיט רייניגן, צו זיין דארטן available פאר whatever ער דארף. now, איז די סטייפלער געגאנגען און האט מתיר נדר געווען אויף אסאך פון זיינע חומרות, אז ער זאל עס נישט דארפן טון. האט די טאכטער געפרעגט, טאטע, פארוואס האסטו מתיר נדר געווען? האט ער געזאגט, איך וויל דיך נישט שווער מאכן. זאגט זי, טאטע, איך טו עס בתשואת חן, I'm happy to do it. זאגט ער, איך בין נישט מסכים, איך האב מורא דאס איז included אין די לאו פון לא תרדו בו בפרך, אז איך לייג צו pressure פאר א צווייטע איד וועגן מיך צו ארבעטן שווערער וויל איך עס נישט טון. רבי אהרן בעלזער, דער הייליגער בעלזער רב זכרונו לברכה האט זיך געפירט, ווען ער האט געבעטן א טובה פון איינער האט ער אלעמאל געזאגט זיי מוחל, פארוואס? ער האט מורא געהאט אז יענער מענטש וועט נישט קענען אפזאגן, גייט ער עובר זיין אויף לא תרדו בו בפרך האט ער אלעמאל גענוצט די לשון זיי מוחל, זיי נישט בייז, איך בעט דיך א טובה העלף מיר צו, אבער ער האט נישט געוואלט זיך באלעסטיגן אויף יענעם ער זאל עס מוזן טון אלץ לא תרדו בו בפרך. סאו על כל פנים, טאמער די דער מקבל זאגט אי אפשי בהן איך וויל נישט האבן די מתנות, איז אזוי, אם היה רבו שני, טאמער דער מקבל מתנה, דער נייער בעל הבית, איז געווען א כהן, הרי אלו אוכלין בתרומה קענען שוין די קנעכט פון יעצט און ווייטער עסן תרומה אזוי ווי א עבד א כהן, פארוואס ווייל ער איז זוכה פון דעם, even ער איז זוכה אין די מתנה אפילו ער זאגט ער וויל נישט. ר' שמעון גמליאל אומר כיוון שאמר הלא אי אפשי בהן, איינמאל דער מקבל האט געזאגט ניין איך וויל נישט, כבר זכו בהן יורשין אויב אזוי איז די מתנה cancelled און ס'בלייבט ביי די נותן מתנה און זיינע יורשים. נאר והוינן בה האט מען אריינגעטראכט אין דער ברייתא, לתנא קמא, דער תנא קמא האט געהאלטן אז דער מקבל האט זוכה געווען די עבדים. אפילו עומד וצווח, אפילו דער מקבל שרייט איך וויל עס נישט האבן, גייסטו מיר זאגן ער האט עס מקבל געווען? וויאזוי קען מען force ן א מענטש מקבל צו זיין א מתנה בעל כרחו? אמר רבה האט רבה געענטפערט, ואיתימא רבי יוחנן טייל האבן געזאגט אין די נאמען פון רבי יוחנן, בצווח מעיקרא, טאמער האט ער געשריגן פון די ערשטע מינוט איך וויל נישט האבן די מתנה, דכולי עלמא לא פליגי דלא קנה, איז יעדער איינער מודה ער האט זיכער נישט קונה געווען. בשותק ובסוף צווח, טאמער האט ער געשוויגן דער מקבל, ער האט accepted די מתנה, און נאכדעם שרייט ער, דכולי עלמא לא פליגי דקנה, איז יעדער איינער מודה ער האט זיכער קונה געווען, ווייל די שתיקה ווייזט אז ער איז happy דערמיט, ער accept עס, ער קען נישט שפעטער זאגן ניין איך וויל נישט. כי פליגי ווען דען איז מחלוקת, שזיכו לו על ידי אחר, דער נותן מתנה האט געגעבן די שטר מתנה פאר א דריטער, דו זייסט מקבל פארן צווייטן, און ושתק, דער מקבל בשעת ער האט געזען ווי דער דריטער איז מקבל די שטר on his behalf, שווייגט, ולבסוף, ווען למעשה דער number three ברענגט עס צו number two, צווח שרייט דער number two איך וויל עס נישט האבן. איז תנא קמא סבר מדשתיק קנינהו, היות ער האט געשוויגן בשעת number one האט עס געגעבן צו number three on the behalf פון number two, האט ער עס שוין קונה געווען. והאי דקא צווח, יעצט ווען ער שרייט נאכדעם וואס ער האט עס באקומען, מיהדר קא הדר ביה, ער וויל חרטה האבן, but sorry, it's too late. רבי שמעון בן גמליאל סבר הוכיח סופו על תחילתו, ווען ער שרייט צום סוף איז דאס מוכיח אז אנהייב האט ער נישט געוואלט מקבל זיין די עבדים פון אנהייב. יעצט דא again סופו מוכיח על תחילתו, דאס איז שיטת רבי שמעון בן גמליאל. יעצט והא דלא צווח מעיקרא, פארוואס האט ער נישט געשריגן פון אנהייב? סבר כי לא אתי לידיה אמאי אצווח דיו לצרה בשעתה, ס'וועט אנקומען אין מיינע הענט וועל איך דעמאלס שרייען, איך דארף נישט יעצט שרייען. און היות ביי די מעשה פון כוזרי ער האט געשחט'ן סתם און נאכדעם האט ער געטראכט לשם עבודה זרה, לויט רבי שמעון בן גמליאל גיי איך זאגן אז הוכיח סופו על תחילתו אז ער האט אינזין געהאט לשם עבודה זרה און ממילא אלס די כבוד פון רבי שמעון בן גמליאל האט מען נישט גע'פסק'נט דארטן אז די פלייש איז מותר, און פון די אלס די כבוד פון די חכמים וואס דינגען זיך אויף רבי גמליאל לגבי מתנות זיי האלטן אז אין סופו מוכיח על תחילתו האבן זיי אויך נישט גע'פסק'נט אז ס'איז אסור. אמאל איז די בית אהרן פון קארלין זכרונו לברכה געווען עפעס א שטעטל אויף שבת, איז דארט אנגעקומען א מחלל שבת בפרהסיא האט זיך געוואלט טשעפענען מיט די ערליכע אידן, איז ער אנגעקומען אזוי דארט ווי די חסידים זענען געווען און אין front פון די רבי נעמט ארויס א ציגערעטל, ער צינדט עס אן און נעמט זיך רייכערן אין front פון רבי'ן שבת קודש, און ער האט געטראכט מסתמא גייט מען אים באווארפן, פארשטיינערן, מען וועט אים אנהאקן די ביינער, אבער די בית אהרן האט אויסגערופן, לאנג וועסטו לעבן! עס לעבן לאנג! ס'איז ער געווען אינגאנצן צומישט, דא האט ער געטראכט ער גייט באקומען א קללה, ס'וועט ווערן דא א באלאגאן, ס'וועט ווערן דא א מצב, און אנשטאט דעם האט ער באקומען א ברכה, איז געווען זייער surprised, ער האט נישט געקענט פארשטיין וואס זאגט דער רבי דא א ברכה, ער וועט לאנג לעבן, איז ער צוריק געגאנגען נאך א שטיק צייט צום רבי'ן און פרעגט אים, וואס וואס האט דער רבי געמיינט? האט ער געזאגט ס'איז זייער פשוט, חזל זאגן שבת ניקן ווערט אנגערופן מתנה טובה, יא חזל זאגן די אייבערשטער האט געזאגט מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת שמה, so שבת איז א מתנה, איך זע אז דו האסט נישט ליב די מתנה והא ראיה דו האסט גערייכערט, שלמה המלך זאגט שוין שונא מתנות יחיה דער וואס וויל נישט האבן קיין מתנות לעבט לאנג, און היות דו זאגסט אפ די מתנה פון שבת עסטו לעבן לאנג, און די ווארעמע ווערטער האט אים איבערגענומען ער איז געווארן א פולקאמער בעל תשובה. אמר רב יהודה אמר שמואל, הלכה כרבי יוסי, די הלכה איז אזוי ווי רבי יוסי, אז א מחשבה פון די בעל הבית פסל'ט נישט, נישט ביי די קרבן און נישט ביי חולין. זאגט די גמרא, הנהו תיהוי, ס'איז געווען א מעשה פון אראבער סוחרים, דאתו לצקוניא, זענען געקומען צו א שטאט וואס הייסט צקוניא, יהב דיכרא לטבחי ישראל, זענען זיי צוגעגאנגען צו די אידישע שוחטים, צו די אידישע butchers, שעכט פאר אונז די בהמה און שלעפ אראפ די פלייש, די skin, שלעפ אראפ די skin, skin it for us. Now, אזוי ווי היינטיגע צייטן להבדיל, די גויים, די אראבער, קענען עסן כשר'ע געשאכטענע פלייש, ס'איז considered האלאל פאר זיי, אזוי האבן זיי דאמאלס געטון, זיי האבן געזאגט דו שעכט עס, it's good enough for us. אמרו להו, האבן די גויים געזאגט צו די אידישע שוחטים, דמא ותרבא לדידן, די בלוט און די פעטס עט זיין פאר אונז פאר עבודה זרה, משקא ובישרא לדידכו, און די פעל און די פלייש עט זיין פאר ענק, עטס קענטס טון וואס עטס ווילטס דערמיט, עטס קענטס פארקויפן אין די כשר'ע market. האבן זיי געפרעגט א שאלה, שלחה רב טובי' בר רב מתנה לקמיה דרב יוסף, האט רב טובי' בר רב מתנה געפרעגט פאר רב יוסף, כי האי גוונא מאי, אויף אזא פאל וואס איז די הלכה? צו די מחשבה פון די עבודה זרה פון די בעל הבית, ער זאגט דאך ער גייט נעמען א חלק פאר די עבודה זרה, פסל'ט עס די חלק פון די איד בהנאה אדער נישט? שלח ליה האט רב יוסף צוריק געענטפערט, הכי אמר רב יהודה אמר שמואל, הלכה כרב יוסי וואס זאגט אין אונזער משנה אז די מחשבה פון די בעל הבית קען נישט פסל'ן ווען עס איז דא א proper שוחט און ממילא איז די כשר'ע חלקים מותר פאר די איד. אמר ליה רב אחא בריה דרב אויא לרב אשי, לרבי אליעזר, לויט רבי אליעזר וואס האלט אז די מחשבה פון די גוי לשם עבודה זרה פסל'ט די שחיטה פון די איד אפילו אויב עס איז נאר געווען א קליינע חלק פון די בהמה וואס באלאנגט פאר די גוי. וואס וועט זיין, יהב ליה זוזי לטבח ישראל מאי, ער געבט אפאר גרייצער דארטן פאר די אידישע שוחט און ער זאגט אים, ווען גיי שעכטן דיין בהמה, געב מיר א שטיקעלע פלייש פאר די ווערט פון די פאר דאלער, זאל זיין פאר מיר. האט רבי אליעזר געזאגט אז די מחשבה פון די גוי צו פסל'ן איז נאר ווען די איד און די גוי זענען full fledged שותפים, אדער די גאנצע בהמה באלאנגט פאר די גוי און די איד איז נאר די שוחט. אדער אפילו ביי אזא פאל ווי ער האט נישט קיין real שותפות, ער האט פשוט אפאר shares אין די בהמה, צו ס'קען די מחשבה פון די גוי קען פסל'ן אדער קען זיין ס'קען נישט קאליע מאכן. אמר ליה, האט רב אשי געענטפערט צו רב אחא די זון פון רב אויא, חזינא מ'גייט קוקן אי איניש אלמא הוא, טאמער דער גוי איז די governor פון די שטאט, דער פריץ, דער גראף, דלא מצי מדחי ליה, דער איד קען אים נישט זאגן נעם צוריק דיין געלט איך וויל איך בין נישט מסכים צום געשעפט, דעמאלס טאמער איז ער א bully אזא גבר אלים, דעמאלס האט דער גוי קונה געווען די value פון דער דינער פון דער פלייש א קנין גמור און ממילא שעכט ער פאר אים און ממילא העט די פלייש זיין אסור. ואי לא, טאמער איז נישט קיין bully, אמר ליה קען ער זאגן רישך בהר, דו האסט דא א בארג, דו האסט דא דיין קאפ, גיי האק דיין קאפ אין וואנט אריין, איך געב דיר צוריק דיין געלט, מוזט נישט נעמען די געלט, אבער אויב דו ווילסט נעמען די געלט קענסטו עס נעמען but איך געב דיך נישט קיין פלייש פאר עבודה זרה. און היות ער קען אים אוועקשטופן, אויב אזוי האט דער כח נישט, דער גוי נישט קיין כח צו קענען אסר'ן די פלייש פאר די איד, ער די איד שעכט פאר זיך אליינס און דער גוי'ס מחשבה קען עס נישט אסר'ן, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.